1921. Si choro parpiklo, pini labangso KAUPA mate Karbi Anglong United People's Association mahang kethek ningkan 8 kepleng bangso ajai mek along aman kedo pini kachari ponmei pu akehai lapen pini amei apharman nangkachetongdun Hapang yang chief guest kedo-an lapen chopha alohi invited guest kedo-an, lunsepo lunsepi, media akorte ingjir lapen KAUPA along jakong horang lapen kacherapdun abangphu bangphi, korte murti sarpi sarpo, kebi kethe. Si nanglitum aphan kadokave tame ning aklong ning kangsam akardom chepajir-iklo. Ongdung alam ilitum athengno vantanglo, pini itum arjulong rapraplo. Labangso angbong pen pini lake KAUPA apharman, ba KAUPA asong apharman kethenei arni lapen akenangsotnei arni. Lake kopi apot ma? Labangso asong amahang kapathek alamthe adap pen non wan amei nangtum along kaprek kaprek abangphu atum pen vansi itum arjulonglo. Akenangsotnei lake lahelo, Karbi Anglong akhei dopik. Halabangso akhei dopik angbong tame kapangrumji abangphu atum, kapangrumji asong lake la KAUPA helo. Khei prekjam tahai, sitame akesung ke do, halabangso akesung pen kachepejokji aphan lapen khei kacheprekjam along ongdung alamthe, ongdung ason amung khei atum aphan kachepithe, labangso avarsai kevanji aphan, lapen labangso avarsai kadokave nongle keron thekji aphan keklempi, kachepedukpiji pu asong lake KAUPA lo. Ladak kenangsotnei ke lahelo, Karbi atum, Karbi Anglong arat atum akemang kalidet tahai. Te ilitum aning kamatha, ilitum aning kachesik lahelo. Khei atum akari, Karbi Anglong arat akari alamthe, labangso asong pen angsong ponji, lapen angsong anat ponsi khei do-an aphan pangrum pen pachethang ponlonang pu angdeng abangsi KAUPA klemlo. Si labangso keklem lake ning isibi nangji lahelo. Pini ilitum bangso ahem ko-an ma kedo itum chetonglo, lapen kevangjilang arni ong sose kapachetong aphan itum bangphutin dam kabor-i kachesik labang kedopo, lapen akenangsot lahelo. Pini Karbi Anglong arat sorkar pen kopisi itum kelong nangji ma, halabangso kelong nangji ason amung ke-ongdung ason itum hunde. Lapen ilitum kelongvek nangji, lapen ilitum kechevanvek nangji labangke itum akhei kejok van aphan. Pini ilitum dolo, pini itum rengdok rengni nangnak itum chetheklonglo. Seta mo ningkan 10 ningkan 20 aphi ke ilitum aso aso atum ke pini ilitum non ason angdeng, non ason itum kamatha plot halason kalidet tahai. Lahelo itum kipu nangji abangke ilitum akhei aphan hemprek ave. Lapen ilitum akhei aphan rat chari politics, halabangso politics lapen rat chari ason ilitum kejok van kali. Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphan politics along bangsi nangkachari, bangsi nangchikiphet, bang jongsi nangchikiphet achethe bang un-e pute labangso Karbi Anglong a-politics thilotji rengre, chepareng un-e. Lason thakthaksi ilitum sakuri chokomar akrong, kosonsi Karbi Anglong arat aphan chokomar chipiji ma, halabangso angdeng sitame itum akhei along le kedo kali. Bang akhei alongsi kedo. Si hala ta bangsi nangchikiphet. Komat aphansi chokomar piji ma, komat aphansi, ko-an abangphu aphansi sakuri piji ma, hala tame bang arideng si do, ilitum along ave. Lapen kacharli angdeng, pini ilitum nangtheklonglo, Government College isivet, lapen college along kaprek kaprek do, halabangso along pen non ke medical college abang do. Laso medical college ta non bang 100 kedamtang arni ahut ingpulo. Karbi abang ko-an lo ilitum chechini. Nangtum kadokave ta longpo tahai mene, ta Karbi bang 10 anta le-un-e. Ta lake bangso medical college ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphansi kapanong a-college lo. Ta Karbi Dimasa bang ko-an lo kedo. Bang 10 anta plengple. Pulote, labangso college, labangso medical college, dak doctor kacharliji atum aningkan Karbi ariso nimso, Karbi Anglong ariso nimso atum, Karbi pen danglok, Oxomiya, Bengali, Nepali, la kadokave do-olo dak. Setame ladak Karbi Anglong atum kacharli nangji adi, pini ke Karbi Anglong arat khei do-an chingrumpet pen bang ko-an doji, bang 20 baksi Karbi Anglong arat puji. Bang 100 kapapleng ke kaprek kaprek a-district atum si dak bang 100 kapapleng. Pulote labangso ajakong District Council dolo, itum MP, MLA, MAC, EM dopetlo setame ilitum ajakong ke labangso doctor kapacharliji angdeng tame ilitum ke aphai chelang mesenlo pu adi itum ledundedet. Lapusi pini ilitum atum tame kamatha nangji lahelo. Pini ilitum ketheklong, pini ilitum kachetong ke joike nang. Seta ilitum aso aso mo ningkan 10 ningkan 20 aphi ke laso angdeng ilitum lelelo. Lapen kethenei abang ke lahelo, itum Sai Chotiki lapen itum Hithi Borwa. Hithi Borwa itum hem adung ajat angdeng do setame, la tame ilitum methang chekhang thi bune, methang chehem bu thi bune. Pini Diphu ahithi punon, Bokolia ahithi punon, Dongmukak ahithi punon, Dongkamukam ahithi along punon, Bokajan ahithi along punon. Komat abangphu abangke itumsi hithi kachikiplo, hithi kacherailo. Laso aphan ta ilitum kamatha nangji. Bonta ladak abang kamatha nangjilo, la kadokave kacheraiji aphan, rejoike atovar atum kachevanji aphan labang ke itum ahemprek si nangpo. Laso ahemprek along abangsi ilitum abangke sai jokje pen kachingrum. Ipo le sai jokje pu neli kipu kangtung abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong arat ke asan chom saide, song dopik. Chipulonang song 200 keso seta do-i bon. Iri chingdit lapte non, non an. Song 200 sose, song 200 atum chingrumpet pute hemprek kelong ta suse. Bonta non ke chingrum un-e. Halabangso song 200 sose atum kachikithet lake sorkar. Lasi halabangso abangphu atum aphan ke, asong abangphu atum aphan ke ili ke chopadok un-e. Bonta halahai asong atum along ilitum bangphutin a-Karbi Anglong arat atum kacherap atum. Si halabangso kacherap pen paphere dukji, halabangso asong atum aphan ilitum aklai isivet kevanji aphan pulote rat lo. Song do-an atum kaphere ke rat lo. Pini rat chari asong political party tahai, pini social organization hamphang asong tahai, lapen mane dhorom prekjam dhorom asong atum do tahai, sa la kadokave asong aphan pakroiji, kadokave asong aphan pangrumji pulote ili kachetong arat atum, rong arat atum. Lasi adovai lahelo, ilitum rong arat atum ning kipum pen kachingrum. Lasi ilitum akesung do-an pen itum chepajok thekji, ilitum akenangji do-an pen itum chepalong thekji. Bonta pini ilitum langnang, pini ilitum amek angden kaita mek chetheklongver ke lahelo. Mantune ahut rat chari asong atum ilitum aphan kopipi alam tong ilitum athengno kevan vanlo ne, ilitum akephan kebai do. Halaso kebai along abang ilitum kemanghu do. Ilitum bangphutin tame ne manghu-e pusi itum puji, itum chipuji, setame ilitum chematha lonang. Bang 10, bang 15, bang 20, bang kroikredet tahai. Kemanghu pen chepajok un tahai, setame bang 100 bang 1000 atum nangke kachepajok atovar pen nangbar un-e. Lake lahelo. Mane aphan 500, mane aphan 500, mane aphan 1000 po. Ning dokde, Klemkle lahai abangphu atum pu sitame bangphu ke kangvai ahut ke itum pidet titi. Lasi pini Kaoba asong pen tame, bak kaprek jam asong atum tame pini kamatha nangji ke lahelo. Karbi Anglong a district itum kelong pen pini ke angdeng dopiklo, ningkan 50 ke lin-etlo, masa pini ilitum labangso ningkan 50 kini along sitame itum kachingthur ke chingthurdedetlo. Neliphan jong lam vanlo. Naga atum kachingthur.